Azul. Iban-d akken ggtent tlufa f uqerruy n la JSK ussan-agi ineggura n waggur n ɣuct 2020, ammi yekcem ccek wid iḥemmlen tarbaɛt-akini. Tamezwarut, yiwet tiliẓri neɣ tilivizyu texdem-d un reportage n yiwen umyurar i leɛmer yelɛeb di la JSK. La JSK i ara icetkin ɣer wexxam n ccṛeɛ ɣef wayakini akken d-tewɛed s wudem unṣib. Yiwen uɣmis yessufuɣ-d lexbarat yemxalafen ɣef la JSK, bla ma ṣeḥḥan u mazal-it yettkemmil xas akkenni JSK teccetka ɣef wayakini. Yiwen diɣenni, aserreḥ n kra n yimyuraren n la JSK ur yeɛǧib ara aṭas i waṭas les pages Facebook, d ayen i d-yewwin tuffɣa n les rumeurs yemxalafen. Akken diɣenni seyyan kra yiwet terbaɛt bac ad xedmen tikli di temdint n Tizi Uzzu, meɛna ayaki ur yelḥa ara. Umbeɛd aya, yeffeɣ-d yiwen l'enregistrement n Crif Mellal, meɛna iban-d belli c'est un montage, ur iṣeḥḥa ara ɛla ḥsab n wid akk i s-yeslan. Yenna-d yiwen usupporter, iḥudd Rebbi, yella waṭan-agi n Covid i yessawḍen bac championnat neɣ tilɣuɣa ur d-tili ara. Tigi, waliwt lḥala ideg ara telɛeb terbaɛt n JSK. D ayen yessefraḥen diɣenni, imyuraren iqdimen n la JSK akked les dirigeants iɛeddan ssusmen, ur ttikin ara di les attaques-akini contre la JSK. Yiwen ixeddmen di yiwet tilivizyu yesteɣreb acuɣef ur bɣan ara ad d-ikin di les plateaux i ixeddem. Netta ur yefhim ara belli imyurar iqdimen akked les responsables i iɛeddan, imḍebbren iɛeddan, ur bɣan ara ad ttikin di wayakini, ur bɣan ad protégin la JSK s tsusmi-nsen, ay ma yeqqel-d lehna, ma yebɣa Rebbi.